Aijja 18 tarík Októbor 2016 mongolbaror hóbor. Muiru Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network Newsottú hóboror tofsil. Ehón Mongdut óiye dé fosatore muúmikká aró baráibolla kucíc gorér Mogor midiya de ar Mog ókkolóre lariyaré hókumote. Acanokot uggúa Ruáingga murobbir intekalor hóbor Rabaillar. Kiyari Ferangor mazé ehón hodún manúic besahárar mazé asé, yiánor tofsil. Arkan Press Network Newsottú hóboror kúlasa. Mongdur mazé Mog adde hókumot miliyaré Ruáingga ókkolóre jenosaid goijjé Októboror 9 taríkor din lóti cúru gorí. Fosat yiánoré aró muúmikká barárai rakíbolla becá-becí kucíc gorér Mogor midiya ókkolé ar Mogor fuain ókkol ziín Mopparar mazé hámica Ruáingga ókkolóre zulúm goríbolla Mog ókkolóre fosat bará de, fitna foida gorí de héndilla Mogor fuain híine. Ehón hókumote Mog ókkol Mongdur uttorottú liyaiyér, aró oinno oinno zaga ókkolóttu lizargói. Mogor hítararé lizabar cómot mazé ze hotábattaragín fusár goríyaré tulér intanetor mazé ar duniyair muúntu anér, iín muúmikká aró Ruáingga ókkolóre nam hóraf goríbolla ar Ruáingga ókkolór dhoore Mog ókkol zargói de héndilla cis ókkol iín duniyair muúntu aníbolla bóliyaré becá-becí kucíc gorér. Mogor uán foijjonto hoói nofaré dé Mog híine fura háyat, fura zindigi Ruáingga ókkolóre endilla buk banai raikké, nizam mari raikké, zulúm goittí goittí hítarar hód sára zulúm hámica Mog ókkolé gorí aiyér. Aijja Ruáinggar dhoore ítararé nizargói bóli hoóiyaré héndilla duniyair muúntu anédde yiánolla becá-becí Ruáingga ókkolé hóuf gorér. Ar hítarar zubane ki hoódde fúni sai. Mangwa ima, ima na mida kobale. Ima ga zaga ba mudine. Maungdaw Krinshang wa ba. Maungdaw Krinshang wa ba la. Ye agu za la fulung ye za ba ja. Agu za ula lu za agu biya mele mati ba. Igi khori na ula ba biya na ima ina ina ba ga mani wa ba jenu ga. Ye ba khori na ko la ya bu ki. Ina ma mani we za di ga za ba ka ba di fa la ba ja ne. I ja ma lung su le ma ka ba lung su sai ba ta na ni mo sai ta na ni mo. Ye ga ina ga te ta ha di ja te na la ya jenu ga mi ni. A jenu za ba lo ba ple so ya to ga ta we yu le ma pro ma yu le ma pro. Ma bri ge, ma la ge, pe lo ni ma pro. Ige ima ga ushong ni mu le ta jenu ga pro ki. Ke pro ma, ma bri ba ge, le ma bri ge to jenu ma la no si. Ye bai, ma bri ku, ku to lung khuri mi si ba ne. Lung khuri to, ku ta ku to ba na, ba na ma tha na ba jenu ma. Ye ga jenu pro to ga, ki si du ma lo jenu la no lo ri. Za bi phai phai jenu. Kuri, kumi, ku ta ku ka ku fu za. Ko ta ko kagoi buza da, kumpri, kumri ko kagoi buza, lano loni babi ne? Loni baya, kala ti ma lano si ba, jeno ma lano si ba, da to talam si ba, jeno ma. Teke lo da, wa frigi ki tha lo, frigi ko ma to phai da si ya si, atung pu pu lo thak le to, teke ta hadi ja khana se ga la lo ting ha baya. Ti ga jeno ma ta khulmi si, a jeno ma ta phoru ta ni to. Kala ti akang ni si to ne, mi de, mi de ya tu ma ka akang ni si to ga, jeno mo ni ari tai le to, to u he rim lo. Ima uli yó tu za bai lung khomu bina ba bele. Yó tu thana shoko do ma ting ha zo. Yó tu ne ba bam na ya, chen ru ro shi ta la wa shi ba, English shi to ba. Ike pe pe le kala pe pe lu wa sha za ba, kala pe pe lu wa sha za ma aya. English ko ta thau lau shi ba ya tu ro. Ike chen ru ta ma ni wa ba bo. Chi zong ba, ima chen sa ming ma ba be. Au ba. Giyói de hailla Mongdor uttore Rabailla hoóde fara híyanor mazé dinor 11 bazedde hétunor mazé uggúa military dhái giyé lunccóre, zibár mazé 45 zon foijjonto military accíl. Farar mazé zaiyaré hé farar uggúa murobbi zibár nam Mastor Abul Bacor, ibáre dhakiyaré tuáñra bagi ókkol hoçé raikkó, ar hítararé dóri diba né, hén hoiyaré dómki der. Dómki dedde woktór mazé militariye duçá hottú duzone hátiyar dóri táikke, yíanolla bóliyaré híbar hóufe foran ziyán asé híyan heart attack óiyaré hé durór mazé intekal ói giyói. Asóror baade híbar janaza óiye. Ehón Mongdor uttore ze Ruáinggagín asé, iín hondila goríyaré zindigi guzara gorédde híyan hár uggúa Ruáinggattú buzónnan dorkar óiye. Oktoboror 9 tarík 2016 yadgar jenosaid goijjé Mongdur mazé Bormar gobormene Ruáinggare. Yíanor mazé becá-becí nuksani óiye, beggúnottú aró nuksan bicí óiye dé Mongdór uttore Kiyari Ferang. Kiyari Ferangor mazé sairgán fara asé, Borfara, Fosím Fara, Luti Ferang, Foirar zaga. Gór asé dé 1368. Héçe bútore Yuntusu Sarangola gór asé dé 815 wán. Manúic asé dé 10,010 zon. Maiyafuain asé dé 5,016 zon. Morotfuain asé dé 4,995 zon. Ehón hámelola maiyafuain asé dé ziín bicí dukkót asé, héndilla 37 zon. Ítara becá-becí dukkór mazé asé. Ehón foijjonto ítarar hálot háttán foijjonto farar mazé zaiyaré hítara sáhara loiyé. Yíanolla bóli Ruáingga ókkolóre ekkán dorhás goijjé. E tamám Ruáingga iín beggúlun mal doulot ola, gór bari ola accíl, mogor Bormár gobormentor zulúmor zoriya ítara ehón eddúrot fori giyé goi, ar uggúa báiyor sáharar nise asé. Ze báiye sáhara diyé, híbattú yó kessú nái, mogor nizor koum, nizor bái hísafe sáhara di raikké. Yíanolla bóli tamám duniyat asé dé Ruáingga ókkolóre hítarar modot foóñsaibálla becá-becí hoiyé. Foóila cúrut ek nombórot hítarar dabai zorurot, dui nombórot hánar zorurot, tin nombóror mazé hítara wafes nizor górot zaiyaré bacá mari tái fare dé iínor zorurot. Yían tamám duniyar Ruáingga ókkolóre hoiyé. Aijjar hóbor eddúr, onorálla muúmikká aró niyane hóbor loi aiccúm.